الحمد لله الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان وعزنا بالإسلام ورزقنا باتباع سنة رسوله عليه الصلاة والسلام على فهم أصحابه الكرام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العز الأكرم واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الانام اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا بعد ذكر صفات المتقين قائلا أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون معاشر المسلمين سيدنا جبريل رحمة الله سبحانه وتعالى Salah satu wujud takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas cinta kita kepada orang tua kita, kepada anak kita dan kepada sesama kita. Mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukti keimanan. Bukti kesempurnaan iman sangat tergantung seberapa besar cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan standar seorang telah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikutip Imam Bukhari dan yang lainnya di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in tidak sempurna iman seorang di antara kalian. Sebelum mencintai aku Melebihi cintanya kepada orang tuanya Melebihi cintanya kepada anaknya Dan melebihi cintanya kepada sesamanya Ma'asir muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kalau seorang atau kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih dibawa cinta kita kepada sesama kita. Ini artinya kita belum mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah teladan kita dalam mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak contoh kasus di antaranya sahabat mulia Sa'ad bin Nabi Waqqas radhiyallahu ta'ala ketika baru masuk Islam. Pada saat itu ibunda tercinta merayu dengan berbagai macam cara agar kemudian dia kembali kepada agama nenek moyangnya. Karena saat itu Islam dianggap nuda bagi keluarga. Nuda bagi orang-orang kafir Quraisy pada saat itu. Karenanya setiap ada anggota keluarga yang masuk Islam itu dianggap adalah noda mencoreng nama besar keluarga. Karenanya pada saat itu ibu tercinta berusaha dengan semaksimal mungkin dan semampu yang beliau lakukan. Tetapi semua usahanya tidak berhasil menarik kembali putra tercinta untuk kembali kepada agama nenek moyangnya. Sampai pada akhirnya Ibundanya mempertaruhkan nyawanya. Dia berkata kepadanya, wahai saat, saya tidak akan minum pada hari dan tidak akan makan dan tidak akan berbicara dengan seorang pun sampai anda mengatakan kembali kepada agama nenek moyang itu. Di saat sang ibu melakukannya, ibu sudah mulai lemas. Datanglah sahabat mulia saat pada saat itu. dan berkata kepadanya kalau dalam bahasa kita barangkali beliau mengatakan kepada ibunda tercinta wahai ibu andai kata engkau punya nyawa lebih dari satu satu persatu dan saya tidak akan pernah kembali kepada agama nenek moyangnya Pertanyaannya kenapa sahabat mulia begitu tangguh dalam membela agamanya Padahal dia baru masuk Islam. Sementara yang memintanya adalah orang yang sangat dicintainya. Yang melahirkan, mengandungnya, melahirkan, membesarkan. Singkat kata adalah orang sangat berjasa dalam hidupnya. Namun itu tidak membuat sahabat mulia. Kemudian kembali kepada agama ini moyangnya. Disebabkan karena cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas cintanya pada orang tuanya. Lain cerita dengan sahabat mulia Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Di saat dia menyatakan iskai dengan terang-terangan di hadapan kafir Quraisy pada saat itu ada seorang di antara mereka yang bernama Rabi'ah memukulnya sampai kemudian beliau berdarah terluka wajahnya bahkan konon beliau pingsan di saat siuman ibunda tercinta memberikan menawarkan makanan dan minuman beliau tidak mau mencicipi makan dan minuman dari bunda tercinta dan yang keluar dari lisannya di saat siuman dia berkata di mana Rasulullah bagaimana keadaannya di saat ibunya merayunya untuk mencicipi minuman dan makan yang tersedia. Beliau katakan saya tidak akan makan dan saya tidak akan minum sebelum saya mengetahui di mana Rasulullah SAW. Tunjukkan kepada saya di mana beliau. Akhirnya dibopong. Dan kemudian datang ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bukan ingin menceritakan tentang kondisi yang menimpanya. Tetapi benar-benar Beliau ingin tahu kondisi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau tidak mempedulikan dirinya yang baru saja dipukulin oleh orang kafir Quraisy pada saat itu yang membencinya kerana keislamannya. Di saat berjumpa dengan Rasulullah Sallam beliau berkata, Ya Rasulullah, bagaimana keadaan? Ketika kemudian dipastikan Rasulullah dalam keadaan baik-baik saja, akhirnya kemudian Rasulullah baru bertanya tentang kondisi sahabat mulia Abu Bakar baru kemudian beliau menceritakan tentang musibah yang menimpanya. Lihat bagaimana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas cintanya pada orang yang sangat berjasa dalam hidupnya yaitu adalah orang tuanya. Begitu pula para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana mereka mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas cintanya pada anaknya adalah kasus sahabat mulia Abu Talha dan Ummu Sulaim di saat pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak safar Abu Talha saat itu putra kesayangannya sedang sakit keras betapa berat hati sahabat mulia Abu Talha pada saat itu meninggalkan anak dalam kondisi sakit keras namun Ummu Sulaim Isteri tercinta beliau merayunya. Agar kemudian beliau berkenan meninggalkan putranya. Demi membersamai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan berat hati beliau saat itu kemudian berangkat bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sepulang dari Sapar anak itu pun meninggal. Ketika Abu Talha bertanya kepada Ummu Sulaim, bagaimana kondisi anak kita? Beliau katakan baik-baik saja sampai pada akhirnya beliau melayani hubungan badan dan seterusnya. Lalu kemudian setelah itu Abu Talha bertanya lagi, memastikan tentang kondisi putra tercintanya, bagaimana kondisi anak kami? Apakah Ummu Sulaim pada saat mengatakan dia telah meninggal? Tidak. Beliau masih tenang, tidak ada nampak di wajahnya kesedihan. Seakan-akan tidak ada musibah yang sedang menimpanya. Dia masih sanggup berkata, wahai Abu Talha, kalau ada seorang menitipkan amanah kepada kita, Lalu orang itu ingin mengambilnya. Apakah kita memberikan atau menahannya? Lalu sahabat mulia Abu Talha berkata, pastinya kita memberikan padanya. Lalu Ummu Sulaim saat itu berkata, wahai Abu Talha, anak kita adalah titipan Allah Subhanahu Wa Taala dan sekarang Allah telah mengambilnya. Lihat bagaimana para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di atas cintanya pada sesuatu dan siapa saja yang mereka cintai termasuk keluarga bahkan anak tidak lebih dicintai daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mengorbankan apa saja yang mereka miliki untuk membahagiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya kita tahu bagaimana Abdul Rahman bin Auf. Ketika kabilah dagangnya datang mendekat dengan pintu Madinah pada saat itu. Lalu Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anhu melihat kabilah tersebut dan berkata, "Ini kabilah siapa?" Orang yang dekat dengan beliau mengatakan itu punya Abdul Rahman bin Auf. Lalu beliau berkata, "Sungguh apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala jauh lebih baik dari kabilah ini. Lalu kemudian ucapan Aisyah radhiyallahu anha disampaikan kepada Abdurrahman bin Auf dan Abdurrahman bin Auf segera mendatangi mengkonfirmasi tentang kebenaran ucapan tersebut. Lalu Aisyah ketika membenarkannya, Abdurrahman bin Auf mengatakan bahawa seluruh kabilah ini dengan seluruh barang dagangan yang ada adalah milik kaum muslimin dan milik juga istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lihat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana mereka mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencintai keluarganya. Mereka wujudkan dalam hidup nyata bukan dalam bentuk peringatan-peringatan. Mereka wujudkan dalam ketaatan kepada syariat yang dibawanya. Tidak ada perintah yang diucapkan oleh Rasulullah SAW yang diketahui sahabat Nabi SAW kecuali mereka amalkan sepanjang mereka mampu dan tidak ada larangan yang dilarang oleh Rasulullah SAW yang sampai kepada sahabat kecuali mereka menghindari larangan itu dan mereka tidak mencoba untuk melanggarnya itulah wujud cinta yang sebenarnya bukti orang beriman kepada Allah beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas segalanya. Sebab cinta kepada Rasulullah sallam adalah mendorong orang untuk senantiasa ittiba mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya. Ma'asirul muslimin, sila Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Termasuk cerita sahabat mulia Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala bagaimana beliau mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik saat hidupnya dan pasca meninggalnya. Ada peristiwa di mana ketika istri beliau gemar salat di masjid pada saat itu. Walaupun Rasulullah tidak melarangnya. Walau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengasihi tahu bahawa wanita salatnya lebih abdal di rumah. Namun istri beliau lebih memilih di masjid. Sementara sahabat mulia Omar menginginkan apa yang diinginkan oleh Rasulullah SAW. Namun beliau tidak berani menegur istrinya. Puncaknya pada suatu salat subuh. Di saat beliau menjadi amirul mu'minin. Saat itu khadipah kaum muslimin. Yang sangat disegani oleh musuh. Negara adik kuasa Romawi dan Parsia. Menak, takut pada beliau pada saat itu. Tetapi kemudian ketika harus melanggar sunnah Rasulullah SAW. Beliau tidak bisa apa-apa. Pada suatu hari ketika istrinya salat subuh berjamaah pada saat itu sahabat mulia Omar marah. Di puncak kemarahannya akhirnya kemudian beliau mundar mandi di depan rumahnya. Lalu ada seorang sahabat mendekatinya dan berkata kepadanya, "Ya Amir Mukminin, apa yang kau lakukan?" Beliau bercerita tentang kemarahannya terhadap istrinya, namun beliau tidak bisa menegurnya, membuat sahabat mulia ini terheran-heran. Kenapa seorang Amirul Mukminin Suami dari istrinya tidak berani menegur istrinya. Perhatikan apa jawaban beliau saat itu. Fa ini sami'tu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul masih terngiang-ngiang hadis yang aku dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tamnau ima Allah masajid Allah wa buyutunna khairan lahun jangan kalian melarang para wanita atau perisai la tamnau nisaakum masajid Allah jangan kalian larang istri-istri istri kalian untuk pergi ke masjid walaupun rumah bagi mereka adalah lebih baik. Hadis inilah yang membuat sahabat mulia Omar bin Khattab, Amirul Mukminin saat itu tidak berani menegur istrinya. Kerana cintanya kepada Rasulullah SAW di atas segalanya. Dan cinta kepada Rasulullah SAW pula kemudian yang menyebabkan seorang masuk surga bersama Rasulullah SAW. Banyak hadis terkait dengan ini. Sebagaimana hadis riwayat Imam Al-Tirmidhi dari sahabat mulia Anas bin Malik pada suatu hari ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak melakukan salat, ada seorang bertanya kepadanya, "Mata, saya kapan hari kiamat terjadi ya Rasulullah?" Rasulullah tidak menjawabnya. Setelah selesai salat, lalu dia berkata, "Mani sa'il, siapa orang yang bertanya tadi?" Lalu sahabat mulia berkata, "Ana ya Rasulullah, saya ya Rasulullah." Saat Rasulullah berkata kepadanya, "Mada a'dattalaha?" Apa yang telah kau persiapkan untuk menghadapi hari kiamat itu? Sahabat mulia berkata, ما أعددت salat, كبير صلاة ولا صوم ولكني أحب Persiapan saya Rasulullah biasa-biasa saja. Salat sunnah saya biasa-biasa saja. Puasa saya juga biasa-biasa saja. Tapi lebih dari itu, saya sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Lalu Rasulullah SAW bersabda pada saat itu, Anta ma'aman ahbabta, Anda akan dipersatukan dengan orang yang kau cintai. Sahabat mulia Anas, menuturkan bagaimana kondisi para sahabat mendengar pernyataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari ma farihal muslimun ba ma parihum muslimun farihum bi hadza tidak pernah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin pada saat itu yaitu merasa bahagia sebahagia setelah Rasulullah SAW menyatakan al mar'u ma ahab orang itu akan dibersatukan dengan orang yang dicintainya Kenanya sahabat mulia Anas bin Malik berkata, "Ana uhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uhibbu Abu Bakar wa Umar wa Utsman. Saya sangat mencintai Rasulullah, sangat mencintai Abu Bakar, Umar dan Utsman," kata beliau. Karena mencintai mereka adalah akan dipersakutan dengan mereka sebab mereka adalah termasuk sepuluh orang yang dijamin masuk surga melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam kesempatan lain Dalam riwayat Muslim ketika ada seorang bertanya kepada Rasulullah SAW, raya Rasulullah, yalhaq bihim. khala salatu salam. Ya Rasulullah bagaimana? Menurut pendapatmu, kalau seorang mencintai satu kaum, padahal mereka tidak pernah berjumpa dengan mereka. Jawaban Rasulullah pada saat itu, Al-Mar'u al Seorang itu akan dipersatukan dengan orang yang dicintainya. Jadi mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun perlu pengorbanan perlu ketekunan dan ketaatan dan usaha maksimal namun di ujung semua usaha kita akan menghasilkan sesuatu yang diimpikan kita yaitu masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya mari kita buktikan cinta kita kepada Rasulullah SAW dengan mengamalkan sunnahnya sebab sekecil apapun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebab masuk surganya kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan seorang Rabi'ah dalam riwayat Muslim ketika suatu hari dia bermalam bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia berkhidmat kepada Rasulullah, Rasulullah berkata kepada "San, mintalah apa yang kau suka." Sahabat mulia menggunakan kesempatan ini dan berkata kepada Rasulullah, "Murafaqatuka bil jannah ya Rasulullah. Saya minta ingin bersamamu di surga ya Rasulullah." Saat Rasulullah berkata kepadanya, "Aghairu dzalik" Adakah permintaan selain itu? Sahabat mulia berkata, La huwadak, saya tidak minta kecuali itu, yaitu ingin bersama Rasulullah SAW di sorga. Apa jawaban Rasulullah pada saat itu? Allahumma a'inni ala nafsika sujud. Kalau gitu tolong bantu aku pada dirimu dengan perbanyak sujud. Dalam arti itu mengamalkan solat-solat sunnah yang disyariatkan di samping solat wajib. Itulah modal bagi kita untuk membersamai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga hadis riwayat Imam Muslim. Ma'asyiral muslimin, sidang jumpa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi cinta kepada Rasulullah SAW adalah motor pendorong kita untuk senantiasa melakukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita. Baik menjalankan perintah atau menjauhi larangan, Itulah wujud cinta kita kepada Rasulullah SAW. Dan itu yang Rasulullah harapkan kepada sahabat. Dan itu yang Rasulullah harapkan kepada kita sebagai generasi penerusnya. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dari sahabat mulia Abu Hurairah radhiyallahu RA. Rasulullah pernah bersabda. Da'uni ma taraktukum. Fa'indama ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim. Wa'akhtilafuhum ala anbiya'ihim. Wa idan haitukum an shayin fajitaribuh. Wa amar bi amrin fa'tu Biarkan aku pada apa yang aku tinggalkan buat kalian. Karena sesungguhnya kehancuran umat terdahulu karena mereka ngeyel dan kemudian sering menyelisi para nabi mereka. Oleh karena itu kata Rasulullah Shallallahu apabila aku larang kalian melakukan sesuatu tinggalkan dan apabila aku perintahkan kalian untuk melakukan sesuatu lakukan semampu kalian. Inilah yang diinginkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kita dalam menjalankan syariat ini cukup ketika kita ada perintah kita amalkan, larangan kita hindari dan tidak mengada-ada. Insyaallah itulah wujud kita, wujud cinta kita kepada Rasulullah SAW. dan itulah hakikat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan memberikan manfaat baik di dunia maupun di akhirat. Di dunia kita akan berada di jalan yang benar di atas jalan Rasulullah SAW dan para sahabat dan di akhirat insya Allah kita akan dipersatukan dengan orang-orang yang kita cintai termasuk dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu al fil adil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikr al-hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلى الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون ألا وصلوا على خير الله محمد بن عبد الله كما أمر الله به بدأ بنفسه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك انت رؤوب الرحيم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك انت رؤوب الرحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداك أعداء الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وزلزل أقدامهم وألقي في قلوبهم الرعب إنك على كل شيء قدير اللهم إننا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة